Arglwydd, dy ddydd di yw hwn ac fyth folwn. Dy ddydd di yw hwn a chyhoeddwn dy enw. Dy ddydd di yw hwn ac fyth addolwn ein gwaredwr atgyfodedig dyrchafedig, ein harglwydd a'n brenin. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi roedfa ddigidol wythnos hon. Mae wedi bod yn wythnos bwysig, wythnos Cymorth Cristnogol. Byddwn ni'n nodi hynny yn y roedfa hon, gan ddiolch i Gymorth Cristnogol am y deunydd addoli a'r dderchog maen nhw wedi darparu ar ein cyfer ni eleni eto. Croeso i roedfa ddigidol. Eleni, mae Cymorth Cristnogol yn dathlu 80 mlynedd o ymladd tlodi ac agyfiawnder. Mae'n gwasanaeth ni heddiw yn ymwneud â gobaith. Y gobaith i ni'n ei rannu drwy Iesu Grist, a'r gobaith y cawn ein galw i'w roi ar waith drwy gydol ein bywydau. Yn yr oedfa hon, byddwn ni'n clywed gan Aurelia, sydd yn byw yn Guatemala. Mae'r gymuned mae Aurelia'n byw ynddi wedi gweld ei hunain beth yw effaith yr argyfwng hinsawdd, gyda afonydd yn sychu, cnyden methu, a ffynonellau bwyd a'n fygythiad. Ond nid yw Aurelia yn rhoi'r ffidil yn y to. Rydw i wir yn rhoi fy mywyd i fy nghymdogion, dwedodd Cymorth Cristnogol. Mae cariad Aurelia at ei chymdogion a'i gobaith di-derfyn yn ei chynnal wrth iddi weithio i draws newid i'r rhagolygon hi hun a rhagolygon ei chymuned. Wrth i ni ddod at ein gilydd, gadewch i ni weddio dros yr rhai fer Aurelia y mae ei gobaith yn gorwlifo i weithredu. A gadewch i ni geisio dilyn ôl trod Aurelia yn ein hymwneud ein hunain i lesiant ein cymdogion. Ond cyn hynny, gadewch i ni foli Duw drwy ganu'r emyn cyntaf. Yn rhanbarth Alta Verapes, Guatemala, mae 90% o bobl yn byw mewn tlodi, cofiwch. Mae'r rhanbarth yn gartref i bobl frodoror y Cowetsi. Mae dynion yn y gymuned yn aman chwilio waith i ffwrdd o'i cartrefi, tra bod menywod yn tyfu cnydau i fwydo'u teuluoedd. Mae Aurelia yn arweinydd cymunedol, yn fam i 8 o blant ac yn fam gi annwyl iawn. Yn ystod y blynyddoedd diwetha, mae tymheredd uchel a phatrymau tywydd annisgwyl wedi taro ffermwyl fer Aurelia yn galed iawn. Mae ffynonellau dŵr yn sychu,
neu'n cael ei llygru gan ddiwydiant. Mae hi a phobl eraill tebyg iddi yn cerdded yn bell bob dydd mwyn ôl dŵr glân, dŵr diogel o ffynnon arbennig, llyncdwll naturiol fel ogof gyda dŵr ar y gwaelod. Ac mae Aurelia wedi gweld yn uniongyrchol effaith yr argyfwng hinsawdd. Ond nid yw Aurelia yn rhoi'r ffidil yn y to. Mae concwp, sef partner cymorth Cristnogol yn Guatemala, yn cefnogi cymunedau gydag adnoddau amaethyddol a hyfforddiant sy'n ei helpu nhw i fod yn fwy gwydn yn yr hinsawdd sydd ohoni. Ac fe fanteisiodd Aurelia ar y cyfle i ennill sgiliau newydd. Mae hi'n cyfuno'i gwybodaeth a'i dealltwriaeth ddofn o'i thir a'i thechnegau arloesol. Mae hi'n gwneud gwrtaith organig, yn adeiladu systemau casglu dŵr glaw a thyfu amrywiaeth ehangach o gnydau. Gyda chymorth concwp, mae Aurelia yn defnyddio ei chynheuaf coco i wneud cynhyrchion siocled i'w gwerthu mewn marchnad leol. Mae gan Aurelia deulu mawr aml genhedlaeth i ofalu amdano. A'i thad Ricardo yw hwyron a'i hwyresen niferus. Ond mae hi bob amser yn awyddus i helpu mwy o bobl yn ei chymuned. Gweithaf y teithio hir i gasglu dŵr, a'r angen i weithio ar ei fferm ei hun, mae Aurelia yn dal i ddod o hyd i amser i gefnogi menywod eraill, a dangos iddynt y sgiliau y mae hi wedi ei dysgu drwy ei hyfforddiant. Mae bywyd i Aurelia a'i chymuned yn dal i fod yn anodd iawn. Ac wrth i'r argyfwng hinsawdd ddwysau, mae'n ofni y bydd pethau mynd yn addoddach. Mae Aurelia yn gallu gweld effeithiau newid yn yr hinsawdd yn y cyfnodau hir o sychder a stormydd a gwres ffyrnig. Mae ffermwyr brodorol yn aml dan bwysau i werthu tir i ddatblygwyr mawr, gan arwain at ragor o ddifrod amgylcheddol. Ond mae Aurelia yn dweud bod hi a'i chymdogion yn parhau i fod yn unedig ac yn ddewr. Ni fyddant yn rhoi'r ffidil yn y to. Rydw i eisiau dweud wrth roddwyr am barhau i gefnogi cymorth Cristnogol, medde Aurelia, oherwydd drwy concwp maen nhw wedi bod yn ein cefnogi ni. Mae sychder a datgoedwigo yn dinistro tirwedd Guatemala. Mae'r hinsawdd yn poethi pob dydd. Mae'n lladd ein planhigion ni, ac mae'n ein lladd ni. Mae cyfraddau diffyg maeth mewn plant yn beryglus o uchel. Os ydych chi'n gofyn i mi, dyw ei ddim yn deg bod pobl yn exploitio'r adnoddau hyn ac yn elwa ohono. A ni yw'r rhai sy'n cael ein hyffeithio, a heb unrhyw le arall i fynd. Gadewch i gyfiawnder lifo i lawr fel dŵr, a chyfiawnder fel nant sy'n llifo byth bythoedd. Amos 5:24. El agua es vida. Dŵr yw bywyd, mae'n enaid ac mae'n fyw. Mae'n cyndatau wedi'n dysgu ni bod yn rhaid i ni ddangos parch mawr i ddŵr, i'r afon. Wrth gyrraedd i gasglu dŵr, wrth gyrraedd i ymolchi, mae'n rhaid i berson dweud ei enw a chyfarch y dŵr. Dyma sut rydym yn parchu ei werth. Bob dydd, mae'n rhaid i gymunedau ffermio brodorol yn rhanbarth Alta Verapaz brwydro i oroesi yn erbyn effeithiau tywydd eithafol a rhai sy'n exploitio'r tir. Fel plentyn, ro'n i yma yn y gymuned, a dwi'n cofio roedd yr afon yn ddyfnach ac yn fwy. Roedd crancod, berdys a physgod mawr, a ro'n i'n arfer pysgota. Dysgais i nofio yma. Nawr, mae'n wahanol iawn, mae'n fas iawn. Mae creaduriaid y physgod wedi dechrau marw. Maen nhw'n diflannu. Naillai am fod poblogaeth mwy, neu am ei fod wedi llygru gymaint.
Mae fy mhlanhigfeydd wedi bod yn marw oherwydd y prinder dŵr. Ac o ran yr effaith mae'n ei gael arnau, wel, does dim bwyd i fy nheulu. Esto es muy serio. Mae newid hinsawdd yn ddifrifol iawn, oherwydd heb ddŵr rydym yn marw. Dyma beth sy'n digwydd fan yma yn ein tiriogaeth ni. Mae'r afonydd a nentydd wedi sychu ac mae'n anodd i ni gael dŵr yfed. Mae hyn yn gwneud i mi deimlo gofid mawr, oherwydd dwi'n teimlo'n hynach o hyd. Gyda llai o egni, a dyw fy iechyd heb fod yn dda yn ddiweddar. Mae'r planhigion hefyd yn marw, ond cnytau ni'n cael ei heffeithio. Felly mae peryg o fod heb fwyd. Mae hyn yn achosi pryder ar gyfer dyfodol ein plant, yn enwedig ein chwirion ac wyresau. Mae partner cymorth Cristnogol, Co-Heicop, yn cynnig offer a hyfforddiant hanfodol i ffermwyr fel Amelia ac Aurelia. Mae nhw'n dysgu sut i adeiladau systemau mwyn casglu dŵr, glaw, prin, ac yn cryfhau eu gwydnwch rhag effeithiau'r argyfwng hinsawdd. Rydym wir yn gwerthfawrogi'r gefnogaeth amrywiol gan Co-Heicop, yn enwedig yr hyfforddiant. Rydym wedi dysgu sut i greu gwrtaith solet a hylif, a meddyginiaethau ar gyfer ein hanifeiliaid, yn enwedig yr ieir, ac mae'n ddefnyddiol am ei fod hefyd yn cefnogi ein cynhyrchiant bwyd. Mae Aurelia yn rhannu bopeth mae'n ei ddysgu gyda'r menywod yn ei chymuned. Mae hi'n gwneud siocled a bara coco, ac yn annog menywod eraill i ymuno â hi. I mi, mae creu siocled yn gelf. Dwi'n rhoi fy nghalon ynddo, ac efallai dyna'r rheswm y mae'n blasu mor dda. Gyda Co-Heicop, mae Aurelia wedi dysgu sut i brisio a marchnata ei chynnyrch bwyd gan greu incwm hanfodol, o ariannu hambyrddau hadau a siswrn tocio i ddad hydradyddion solar a hyfforddiant. Bydd bob rhodd, waith bynnag ei maint, yn cefnogi teuluoedd i warchod eu hunain rhag newyn. Mae'r wythnos cymorth Cristnogol hon yn 7 diwrnod i wneud gwahaniaeth. Beth newch chi? Gyda'n gilydd, fe drechwn blodi eithafol. Ceisiwch yn
Daw'r darlleniad heddi o'r 9fed bennod o lyfr Actau. Yna yn Jopa roedd disgybl o'r enw Tabitha. Dorcas fyddai henw yn yr iaith Roeg. Roedd hi bob amser wedi gwneud deioni a helpu pobl dlawd. Ond tua'r un adeg yna aeth yn glaf a buodd farw. Cafodd ei chorff ei olchi a'i osod i orwedd mewn stafell i fyny'r grisiau. Pan glywodd y credinwyr fod Pedr yn Lyda, sydd ddim yn bell iawn o Jopa, dyma nhw'n anfon 2 ddyn ato i ofyn iddo, "Please, tyrd ar unwaith." Aeth Pedr gyda nhw, ac wedi iddo gyrraedd yma fynd ag ei fyny'r grisiau i'r stafell. Roedd yr ystafell yn llawn o wragedd gweddwon yn ei dagrau, yn dangos iddo'r mentyll a'r dillad roedd Dorcas wedi gwneud iddyn nhw pan oedd hi dal yn fyw. Dyma Pedr yn anfon pawb mas o'r stafell, ac yna aeth ar ei luniau gweddio. Yna, trodd at gorff y wraig oedd wedi marw a dweud wrthi, "Tabitha, cod ar dy drad." Agorodd ei llygaid, a phan welodd Pedr eisteddodd i fyny. Gyfeilodd Pedr yn ei llaw a'i helpu sefyll ar ei thrad. Wedyn, galwodd Pedr y credinwyr a'r gwragedd gweddwon yn ôl i mewn a dangos iddyn nhw fod Dorcas yn fyw. Dyma'r newyddion yn mynd ar le drwy'r dre Jopa fel tân gwyllt, a daeth llawer iawn o bobl i gredu yn yr arglwydd. Arhosodd Pedr yno am gryn amser, a lletia yn hi gweithwyr lleder o'r enw Seimon. Yn y darlleniad hwnnw o lyfr yr Actau, fe glywson ni'r adnod hon, sy'n disgrifio Tabitha. Fe roedd hi'n wraig yn llawn gweithredoedd da ac elusennol. Yn llawn gweithredoedd da ac elusennol. Mae yna bersonau cyfeirir atyn nhw yn yr ysgrythurau na welwn ni ond cipolwg yn unig arnyn nhw mewn ychydig adnodau yn unig, ond maen nhw'n fobl pwysig iawn. Mae'n darlleniad ni heddi yn rhoi cipolwg bach i ni ar fywyd Tabitha. Ond fel darn o wedi'r lliw, gall y cyffyrddiad bach hwn o Tabitha liwio'n barn ni am y byd yn gyfan gwbl. Mae gan Tabitha le pwysig iawn mewn cymuned o weddwon. Falle bod hi'n weddw i hunan. Fe gyfeirir at y weddw ac at weddwon yn yr ysgrythurau fel glwp o bobl sy'n agored i niwed mewn cymdeithas, bobl vulnerable iawn, gan I bod yn aml heb yr adnoddau i'w cynnal a neb i'w gwarchod chwaith. A mae Iesu yn llym I eiriau dros yr rhai sy'n manteisio ar fregisrwydd gweddwon. Os drown ni at Efengil Marc yr enghraifft, mae Iesu'n rhybuddio pawb rhag yr ysgrifenyddion sy'n difa cartrefi gwragedd gweddwon. Smon i'n gwybod pa adnoddau oedd gan Tabitha. Smon i'n gwybod os oedd hi'n gyfoethog neu'n byw mewn tlodi fel llawer o weddwon eraill ei dydd. Ond yr hyn I ni yn gwybod amdani oedd bod hi'n hael gyda beth bynnag oedd ganddi, yn ymroddedig iddo, ac yn llawn gweithredoedd da ac elusennol. Pan gyrhaeddodd Pedr gymuned lle oedd Tabitha'n byw, dangoswyd iddo fe fod yr heilioni hwn yn dra ymarferol. A phan ath y gweddwon a Pedr I fyny'r stafell lle roedd Tabitha'n gorwedd yn farw, dyma nhw'n dod â chrysau a'r holl ddillad roedd wedi gwneud ar ei cyfer. Odych chi eriod wedi meddwl o ble mae'r dillad yr ydych chi'n gwisgo foment hon yn dod o? O ba wlad? Pwy weithiodd nhw? Yn y gymdeithas fodern hon mae ffasiwn cyflym yn ein gwahanu ni oddi wrth yr rheini sy'n cynhyrchu'r hyn yr ydyn ni'n wisgo. I ni gyd yn licio bargen yn ni. Ond mae'n dillad rhad ni siwr o fod wedi gwneud gan ddieithried a'r gost o'i gwneud yn dreth arnyn nhw ac yn dreth ar yr ymgylchedd hefyd. Tybed ydych chi eriod wedi cael rhywbeth wedi gwneud ar eich cyfer chi made to measure felly. Oedd fy mam i'n arfer gwneud y nillad I pan o'n i'n blentyn, tan I fi ofyn rhyw ddydd, a fyddai'n bosib I fi gael dillad o'r siop fel gweddill yn ffrindiau. Y peth diwetha wnaed I mi, made to measure, oedd y wisg arbennig hon,
a gafodd ddefnydd ddoe yn seremoni gyhoeddi Eisteddfod y Garreg Glas 2026 a gynhaliwyd yn Arberth. Mae cael dilledu wedi wneud yn arbennig ar eich gyfer chi yn brofiad arbennig iawn. I gymuned Tabitha, roedd y dillad a wnaeth hi yn angen reidiol ar gyfer bywyd, ond yn nhw hefyd yn arwyddion o gariad ac ymroddiad. Allwn ni ddychmygu ffrindiau a chymdogion Tabitha yn gwahodd Pedr i gyffwrdd ar dilliad a wnaed ganddi hi, cyffwrdd ar defnydd ar ffabric, olrain y patrymau gyda'i law, timlo pwysau'r defnydd, edrych ar gwireinder y pwythau, ac yn dangos rai Pedr wrth iddyn nhw alaru'n ddwys am y wraig ddawnus a charedig hon. Mae dagrau'r gweddwon yn tystio i fywyd un a buodd fyw yng ngwasanaeth eraill. Mae'r diwynydd Willie James Jennings yn tynnu sylw at addewidion Duw y bydd yn amddiffyn ac yn gwylio dros weddwon. Os drown ni enghraifft i Salm 68, yno i ni'n cael yr adnod, yr arglwydd yw ei enw, tad yr amddifad ac amddiffynydd gweddwon. J.G. Williams yn canu, yn ot arglwydd gorfoleddwn, yn dy gariad llawen hawn. I ti reoli bydoedd ym mhob storom lem a ddaw, cedwyr weddw dan dy gysgod, a'r amddifad yn dy law. I William Jennings mae atgyfodiad Tabitha yn arwydd oddi wrth ddiw o ogoniant bywyd o wasanaeth hael, ac o ymrwymiad parhaus Duw i grŵp o ferched sy'n aml ar y cyrion yn ei cymdeithas. Mae'r wraig hon, medde fe, o bwys mae'n bwysig, ac mae'r gwaith mae'n ei wneud dros weddwon yn bwysig i Dduw. Mor bwysig, fel na fydd Duw yn caniatáu marwolaeth i fod y gair olaf iddi. Mae gan Tabitha fwy i'w wneud, a mwy o obaith a llywenydd a chariad i'w gynnig a'i dderbyn o fewn ei chymuned. Yn ystod wythnos Cymraeg Cristnogol, ni wedi cael clywed am Aurelia, aelod o gymuned frodorol Guatemala. Mae Aurelia yn ymroi nid yn unig i wella bywyd i theulu agos, ond hefyd i rannu hyfforddiant gyda'i chymuned gyfan. Fe ddewedodd tad Aurelia, Ricardo, wrth gymorth Cristnogol, y peth gorau mae Aurelia i'w wneud yw rhannu gwybodaeth â nhw, merched yn y gymuned. Dydy hi ddim yn ei gadw iddi hi hun. Fel Tabitha ac fel Aurelia, i ni'n cael ein galw gan Dduw i fod yn rhai sydd yn gweithredu, i wasanaethu eraill ac i rannu'n hael yr hyn sydd gennym. Mae atgyfodiad Tabitha yn rhodd ac yn arwydd nid yn unig i weddwon sy'n galaru, ond hefyd i ni gyd. Mae nerth yr atgyfodiad yn un y gallwn ni gyd ei rannu, wrth i ni rannu cariad a'n cymdogion, a'r rhai sy'n agos ato ni, a'r rhai sy'n mhell o ddiwrthym. Yr oedd Tabitha yn llawn gweithredoedd da ac elusennol. Amen.
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd cliw ni wrth i ni weddio dros y greadigaeth. Gweddiwn dros ddiwedd a ddibrisio byd natur. I ni'n dal cymunedau gyda fron sy'n gwylio'i tir yn crino a'i hyfonydd yn sychu. Gweddiwn dros ffermwyr fer Orelia sy'n gofalu'n dyner am eu cnydau, dim ond i'w gweld yn gwywo am arw. I ni'n galaru am yr hyn sydd isiws wedi cael ei golli a'i ddifrodi. Dangos i ni o dad sut mae gweithredu yn nawr i helpu'r rhai mae'r argyfwng hinsawdd yn effeithio fwyaf arnynt. Nertha ni fel y gallwn ddefnyddio'n pŵer i wneud i newid ddigwydd. Clywn ni arglwydd wrth i ni weddio dros bawb sy'n byw mewn tlodi heddi. Dros blant na fyddant yn gallu bwyta pryd o fwyd meithlon heddi, neu'n methu fforddio mynd i'r ysgol. Llanwn ni arglwydd ac awydd hynod benderfynol i roi terfyn ar tlodi. A boed i ni glywed cri rhai sydd wedi gwthio i'r cyrion yn ein byd ni. Boed i ni eiriol drostyn nhw am gymdeithas fwy cyfartal a chyfiawn. Gwna ni yn dystion i ti gan ddatgan dy deyrnas. I ni'n cynnig y gwyddiau hyn yn enw Iesu Grist. Bydd ein Duw yn ein clywed, ac unwn yn nawr i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, dieled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni wll. Amen.